You are not able to put the level higher? Higher! Let's go. Even in the offense, change of pace, don't play all with the same pace. Change of pace and go to the basket, move them. Caminando, sin contacto, pase, no pase. Está aquí Sulimanovic, no hay nada, no ataca, pase, triple. Faltas y defender. Está jugando para pasar al tirador. Juega finta, y si le penetra, use foul. We don't have bonus, guys. Two fouls to give. Estamos jugando a lo que ellos quieren, la ayuda y el tirador solo. Hay que jugar rápido, ¿vale? No pensemos a jugar ahí lento, ¿ok? We have the advantage, make a three, ¿ok? ¿Vale? Sí, venga. Better communication in defensive balance, everybody. Pero es que si recta aquí no salte ningú. Claro, però no puc fer res, llavors que caigui i ja està, no dono la línia de passe. Sí, dónala aquí. Es que si no, no ayuda. We are not in the intensity we need to be competitive. You don't know this team. Maybe they finish in the last position, but they are one of the top scorers of the league. Maybe they are able to rate to 100 points without problems. In the meantime, we are exchanging baskets. Yo me he dormido todo el puto partido, tío. Yo te pongo y te vuelvo a poner. Pero tú, tío, no me das nada. No me das nada. No me das nada, tú. Porque si vas al súper y te mete el triple, me lo como yo. Pero si te tocan los huevos y te mete el triple, te lo comes tú.